lagip ti napalabas. May samanen anaimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti Nagan Araki, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti Nagan Araki, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti madama apagdaldalanak ita. Ken kayat kumatlaangan adanggan ti opinyon mo, wenno kapanunutam may papan iti daytoy abanag. Rugyak man ti agsalaysay idi agayan ayat kami paylaang kani Shirley. Kastoy man dagiti pasamak. Agasem man, barbaro manan day takwintas kan aritos mo abes. Daytoy? Sika talaga dona. Madlaw mo amin na suot ko. Ay katuan syakpay ti ko nambes. Sigud mo't ngamin nga awan asam mo iti alahas. Manipod idi nagnobyo kayon ka ni Rocky. Dandan ni inaldaw nga agsukat ti alahas mo. Sana pa naglastog best. Ngamday ta ti may sana gustwak ka ni Rocky. Nataer lang arudan, nasingpat pa Ba nagapakaragsak unay. Ngamin, nakatumpungak iti nobyo akaskan ko Kanayon kayon sapay nga agpasyar, bes. Wen kanayon nakngawisan arumwar tunggal day off na. Ay, imbag ka pa'y, bes. Saan akas iti nobyo, makapaawan ganas. Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Darwin? Naku namon, friend. Agin na dayo kami lang arudan, ta nakadistino kat ngarod iti adayo a lugar. Manupay nga ag-text ka numawag. Iso talaga masursurunak iti dayo dya lalaki. Ay kataw-awatam latan best. Amangan mat numakumikum laang iti trabaho na. Iso adi na may sa parti umawag, wano ag-text kan ka. Ay, jak mo man, bes. Basta, masursurunak ka ni Darwin. Apaalan ka unay, bes. Ngamin, kas ka ni Rocky tinagbalin anobyo. Adakan iti husto atawan, anak ko. Iso apanag kunak, kat mabalin mo ti mga asawa. Ninanang met. Apay nga agkatawa ka ngay, kat pudno matibagbagak. Apay, awan pa'y ti plano yung agsimpa ka ni Shirley? Ay, kwa. Saan mi pa yan napagsaritaan dahi taabanag, nanang? Ay, ngamkit di. Talaga plano kun nga ikalay sa tinobyak. Ay, kat di mo ibaybayag Di tan tumatla ang titong palyo. Iso nga isapsapa yung kit din. Agkasar kayon, barok. Wow! Nagpintas matanda ito'y alugar, Rocky. Nagmayat tirik na. Urayak la nakaginawa anak lang iti presko nga angin. Uwen, sweetheart. Talaga napintas da ito ang lugar. Shirley, sweetheart. Will you marry me? Sing-sing? Will you marry me? Rocky, sinurpresa na Wen, Rocky, makikalay sa akin ka. Yes! Yahoo! Agyaman ak, sweetheart. Ibagak nga rudan ka nagiti dadakkel ko. Tadumanon kamin. Iti kasta, mapagsasaritaan maten adagos no kaano ti panagkalay sata.
Nag-overtime ka kadimanan, bes? Saan best? Agon uray nga minan ti asawak. Ada ka no early dinner mi. Ay, wow! Sana all, bes. Agasam manday ta, kinalailo ni Rocky ken ka? Uray agasawa kayon. Very sweet kayo latta. Wan day tamot ti pagyamyamanak. Tauray agasawa kamin ka ni Rocky. Kaslagar aram lata kanyak. Ay, kuma. Makasara kakmatan itikas ka ni Rocky, bes. Ang kalay sa kayo nga minan ka ni Darwin. Ay, kinapudno na. Awan kamin ka ni Darwin. Insina kon. Anya? Dayta ti pudno, bes. Gapo iti sursuron ko na ibagak nga agsina kamin. Amom ka di nakpay pulos inay ayo. Wan kunanakit din. Iswaday jay, talagang awan kamin. Goodbye, love life. Welcome to singlehood, bes. Anya? Sweetheart, kaya't mo ka dita padasan tati mapan iti doktor. Saan na masapol, sweetheart? Urayan talaan ka Baka saan pa'y nga itati panawin amadaan tayo ti anak. Ang sweetheart. Apay ayak saan ka makaururay, Rocky? Huh? Adan to pa'y agasawa asa nga pulo at awandan nga agdandan na sada na addaan iti anak. Datan tulakit din at talo at awan laang. Makaurayak mo, sweetheart. Iso na lang, tamad anak. Kasanon no may sakadata ti adda diferensya na. Kat masapol nga agpaagas. Para matlaang dayto iti pagsayaatan ta, sweetheart. Maawatan ka matkit di, sweetheart. Saan pa'y nga ita? Intuntuno at dawayak. Ado pa'y nga mintinaskan nga aramidak ija opisina. Kan may sigurado asaan asyak ti adda parikot na. Huh? Jaklaan mo kan ka. No kayat mo, disikan ti mapanag pa doktor. Kumusta ngay Barok? Awan pa'y ka day? Kuha na nang. Saan pa'y siguro apanawan? Aguray tayo lata. Bareng adan tumatlaang. Nasurukan at alutawan manipod nagkalay sa kayo ka ni Shirley. Aging gaita. Awan pa'y. Ay na, nagbayag meten ngay na ita panagururay may iti agbalin nga apu ko may Barok. Adan tulat ta ka dinanang. Ibagbagak met iti asawak nga agpakita kami iti doktor. Di namat ngamin kayat. Apay kanungay met adi na kayat anak ko. Diyak man amo nanang. Basta ti kunana. Saan ka nga iso ti adda diferensya na? Ha? Numaminsan, diakon mauawatan ti ugali na. Adda dagiti gundaway anaungat. Adamat dagiti gundaway analailo. Amangan mo't no aginawan. Kasano nga aginaw, kat kalkalpas na laeng anag binulan. Ay, kunakman laeng no aginawan. Ay kataaw-awatom latan ti asawa ma. Kasta ngamin dagiti dado maababay. Saan maaw-awatan ti ugali dano kwa? Ape akasta ti lang ang bes. Kasla adda nadagsa na parikot mo Ay, dakkel na talaga ti parikot ko, bes. Anya ti kayat mo asawan, bes. Nakalagip manan ni Rocky. Talaga akayat na amapan kami agpa-check up iti doktor. Daytan ti kunkunak, bes. Apay no aklunam nga minan at talaga saan ka makaanak. Saan? Jak to aramidan dayta dona. Bes, no talaga ngay ayatan kan ipatpatag na ka ni Rocky, maawatan na ti sitwasyon mo. Kan may di mo mat kinayat dayta kondisyon mo. Ay, irason mo latan asamon tula na amuan idi nagkalay sa kayon. Nasken amamuan nan ti kinapudno. Iti kasta saanin amang namnama ti asawam. Saan? Saan mabalin amamuan na ti kasasaad ko, dona? Amangan nga minupanawan nak. Jak lakit di ka banglan no bilang laeng. Isa pa nga asim, dona.
Di mo ko maibagbagakan ko ana ti may papan iti daytoy. Okay. Hindi ka madanagan. Tawan mo't plano amang ibaga iti dayta. Aywan gayam. Kasangay ni Rocky inton Sabado. Adamat basit asagana. Umay kayon to ijo balay. Inawis ko matlaang dagiti daduma akatrabahuan ta. Sure. Umayak nga umay, bes. Oh, isyat mo pa, Nona. Ado pa'y ti arak. Aginom ta. Saan nan? Jakong kayat ti arak, bes. Agawid akong. Kayat kun ti maturog. Maturog kan dito'y balay, best. Rabiin, oh. Awanan ti kadwa mga agawid. Nagawitan, dagiti katrabahuan ta. Awan mat ngamin doon na. Intun bigat kan doon gagawid. Maturog kan dito eh. Andama di ba kanti at sila di diyang ato? Saan? Basta gawid di kay madanagan ta kabalak pa'y mati agmaneho. Delikado ti pampanunutan, best. Maturog kalatakan din. Maturog kan doon na. Narigat mat lang no ipilit mo ti agmaneho. Nangaro na kit na. Nakainom ka. Sige. Tag-shower ak labit. Panawan kayo pa dito eh. Mabit lang, sweetheart. Napay ka di, sweetheart. Anya nga tanong. Itulod mo laangan ni Donna, ijay dagos na. Anya? Sweetheart, tarapin. Iso nga rod. Itulod mo. Di kasta, nakadua na nga agawid. Juan, idulod na klangan, Rocky. Please. Sana bale. Ta, ikan kamot iti panggas mo. Tangay na itulot ka matan dito dagos mo. Agawid ang matan doon na. San, Rocky? Awan ka duwak, dididagos ko. Ala. Oh my God, tamapanta iti silid ko, Rocky. Donna. Rocky? Anya da ito yan nga inaramid ta, Donna. Sorry, Rocky. Sorry, talaga. Saan? Di ka agkid daw iti pamakawan. Awan basol mo. Nagayatan ta da ito'y ado-ado na. Rocky? Iso na lang. Tagpadatan ang nakabasol iti asawak. Uwan nga rod. Nalaos mo't ngamin ti bartek tay di rabi. Ala, agrubwat kan tagawid kan. Parbangon pa'y lang met. Saan mo't siguro ang makadlaw ti asawam. Tanalaos mo't ti bartek na idi rabi. Okay ka kanilaan, best? Bes? Apay amulmulagatan nakmatlatan. Okay ka kadilaan, Donna? Ay kwa. Uwan, Bes. Okay aklang. Masikog ka kunak ko ma. Ang amawan mo't nobyom. Anya? Si kamot, Bes. Anya masikog asasawam mat. Saan mata? Simruman ngaminan ti migraine ko. Nasakit ti ulo kan matak. Iso agbakbakwarak. Sigurado ka kadi asyak ti ama ti sikog mo, Donna. Sigurado ak. Ngamin, si kalaang ti lalaki anang tagikwa kanyak, Rocky. Naminsan laang ti pan nakailawan ta. Kasano anak sikog ka adagos? Idinto ta nabayag kami ngagdenden na iti asawak. Nga maging gaita kat awan pa'y anak mi. Kaya't nakadi asawan da ito'y. Ani Shirley ti adda diferensya na. Ha?
Ay, kwa. Saan tan nga iraman ti asawam iti saritaan ta, Rocky? Basta siya, sigurado asika ti ama to'y sikog. Di ka agdanag. Suportaran kayo iti agbalin nga anak ta. Agyaman na, Rocky. Anong pang nga asim ta ilimod tapaylaan ta ito'y kin ni Shirley. Saan arumbang amaamuan ti asawak ti maipapan iti daytoy. Rocky, planok ti agabroad. Iso na lang, tawan pangitalkak iti anak ta. Apay no, iyawid mo lang ni Jibalayo. Anya? Ipudno mon iti asawam ti may papanken kwa na. Dumakdakalan ti anak ta. Laglagi pam asaan ta mailimod daytoy iti agnanayon. Angam Dona, saan akaskari na ti kayat mo ang mapasamak? Amumat nga aging kaita, kat awan pa'y anak mika ni Shirley. Masaktan lakit ti dayjay no maamuan na ti maipapan iti anak ta. Ang mga numakaaramid pa iti saan anasayaat. Kat, kasano nga rudan, Rocky? Diyak amo, Dona. Mariribo ka na una yan. Rocky, saan nga iti amin agundaway kat tirik na ti asawam ti panpanunutam? Ha? Panunutam kumamat ti bagim, Rocky. Anya ti kayat mo asawen, Dona? Panagkunak kat panawanan tapno maamuam ti kinapudno, Rocky. Anya akin napudno ti dakdakamatam, Dona? Lupas ti asawam. Iso saan kayo maddaan iti anak? Anya? Dayta ti pudno. Inlimod na ti amin ken ka. Gaputa amangan ka no sinaam. Saan? Saan apudno dayta, Dona? Pudno ti bagbagak, Rocky. Adaken ka no saan ka amamati. Saan ka mat katapilitan? Masyanak lang amin ken ka. No ti panpanunutam kat tirik na amasakitan gapo iti anak ta. Panunutam kumamat tirik na amasakitan. Gapo iti panangilimad na kin ka iti kinapudno asaan na kaamay paayan iti anak. Iso nga ita, quits kayon, Rocky. Sa di mo tinaggap-gapo, Rocky. Diyan opisina. Sa din ako mabahingay. Di mat nagsweldo kayon? Awan, apay ka di. Apay ngaya kurang ti kwarta nga da iti wallet mo. Nadda na nga ramatak. Kan inyenom mi, di daddo mo. Di nakululbudan, Rocky. Maamuak lang nga da milagro nga aramidam. Dakas ka kanyak. Shirley, iti ka ano man. Diyak pulo sinaramid tinanghilimat kan ka. Ngamin, iba't patag ka unay-unay. Diyak lang mo. No si kati agol ulubot kanyak. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Pamangan niya pa iti pagturungan ti saritan ka. Kaya't kon, tagin na na. Pasensya kan, Dona. Medyo mabitin nga di sideline ko. Iso ajak pa'y laang baka ito di alawan siyo iti anak ta. Kunakmat ngamin nga agabrutak langan. Iti kasta, masusting tuwak anasaya at ti anak ta. Ngam di nakmat kayat ngamin apalubusan. Kasanon ti anak ta no agabrut ka? Asino nga iti mga iwan kan ko, ana? Rocky, itaak lang mat adumawat iti paburken ka. Ang basit lang abanag kat di mo pa'y maitad man. Bayam, tatay-timing nga kakasarita ti asawak. Igam na ngamin amin ako artak. Agraman nagiti ATM ko. Iso ajak makawithdraw tited ko ken ka. Anya? Ni, apay nga yakasta ti aramidan na. Amangan mat no nakadlawan. Iso at tinanggal na amin amat-mat gadam. Diyak mo. Basta ano sampay laang. Sana bale. Mangtedak tumanen.
Apaman ang makaaramid ak iti pamuspusan. Ay, sige, Rocky. Imbag lang, tadamot basit ornong ko. Oh, sige ha. Baliwan tanto man ang tagsarita. Sige, Rocky. Bye. Bye. Apay nga kastoy matantirik na ka. Saan? Diyak rumbang tagpailuyos man ang itirik na ka. Diyak kaya tagundawayan ti saan mi apagkinkin na awatan iti asamak. Tapno makaaramid ak manen iti banag amang nayon iti parikot ko. Anya nga tati kasayaatan nga aramidak. Diyos ko, tulungan na ko. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag, nga aging ga ita, ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat, aklunek, anagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin, nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanan iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ken ni Lauro. Ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-kasat mo, anak ko. Apaya si kapay tinakapasamakan tikastoy. Mami. Mami, agar bisan. Agawit tayon. Agur uray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawid. Sige, anak ko. Umuna kayo ni tiayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang kanimanong niyo. Sige, mami. Agawaan niyo, ang mga nipig sana titudo. Juan, ala, umuna kayon. Umay kan, Chloe. Juan, manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kaming tulatakan ka. Saan na kanto pulo sa malipatan? Nang runa nakitimpa ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino mantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok ken mamatiak nga agbalin ka anaragsak itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo agdardara man ang tiagong ko. Apa yan, anak ko?
Mabit lang, mangalak iti panyo. Mami. Oh, adoy. Mami. Ala, agtugaw ka anak ko. Ditoy. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy ano po doon. Agdaringo at mami. Wan nga rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak ditoy mangalak iti yelo. Wan mami. Mami, at tatari tisbok itay. Kasla, makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka din nasakit ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka di? Uno anya? Awan matkid di, mami. Iso na lang ita. Kasla, agkapsutak, mami. Diyos ko, anya ka din na ituyan na mapaspasama ka na iti anak ko. Mabit lang tawagak ti amayo. Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta tirik nam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagda nga orasan man. Kasla, imadot limitim at ilupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan nakaabaybay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagitaan na sakit kan limitam iti bagim. Mami. Ada aklang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. Thank you, mami. Oray dadakil kami. Ada kayo na tama aywan kata kami. Siyempre aging ga si bibihagak. Ada aklang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita kumatilaglagi pa niyo akanayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbagman ta na ka umay kalauro. Wen, kagapkapok lang yung opisina. Abay, anyatin na pasama. Agan ano ka, Dexter? Okay akong, Daddy. Manipod ita. Kanayam ni kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kadakwada, Vanji. No, siyak. Awan parikot iti dayta, Lauro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wen, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mat nga rod no kasta, Lauro. Dexter, Chloe, Daddy. Daddy? amok nga do tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita ang nagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? Ijay kanto, mami. Mapan ko lang kitain na kiti babarkadak. Ay na, masansan matantiruruar mo. Saan ka kumana mapan ijay? Amang ano at dapay dakas ang mapasamak ka. Mami, awan rum ba nga pagdanagan nyo? Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak mo eh? Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyos akon. Saan akon nga ubing. Kabailak ti bagi kunak mo. Dexter anak, konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka di tanda sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, mami. Kaya't kumat ama padasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo, tadiyo kumamat ipaidam da ita kanyak. Dexter anak, di mo kumamat ikan iti sa bali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutak lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak ka po iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasano ka masakitan? No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, mami. Desisyon ko na ito eh. Iso pang asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, mami.
Adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko na, doktor? Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikas to'y asakit dito'y pagilian tayo. Dahil to'y asakit, kat makuna a genetic. Wan no matawtawid. Dahil to'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No kasta, doktor? Alam di kay madanagan. Ngamin adamot den dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Iti kasta kat matulungan dagiti anak yo. Sige, Dok. Uray anyapay a klase ti therapy dayta. Aramidan yo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Wanji, uray manupay dayta. Si sasaganak amang tad. Basta gimbaglaing dagiti anak ta. Di mon panunod na ti kwarta. Siya kung di makamuy ti dayta. Lauro. Doktor, pang-asi ho. Aramidan niyo amin nakabalan niyo. Tapno agimpag dagiti anak mi. Kumusta dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin inana. Panagkunakit mabalin niyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato ya, inyalaan kay tikapem. Agyaman ak, Lauro. May bagam ka rin karagit anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wan. Jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin. Jak kayat asyak ti sideranda. Gapu iti sakit alaklak aman da ita. Salmat siguro. Awan mo't yakin kayat amadan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos. Jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang. Tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isu mat lagayam amanipod ubing da. Uray basit laang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringongo ni Chloe. Ni Matt Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut ka no ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat laang tinapasamak iti day di Joshua. Ay, Wanji. Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumok no sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. Di mo panunutan day ta. Gan maysa, saan gamot ang nagkurang ang nangaywan kadakwada? Inaywanan, gan impatag mo ida. Nagbaling ka na sa yahat kadakwada. Isungawan nga rudrason. Tapno si kati si diranda iti sakit alaklak aman da ita. Aping agsangsangit kayo, mami. Nakariing kagayaman. Kumusta ti Riknam? Anda ka din nasakit kan ka? Awan mat, mami. Maladingitan aklaan. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, mami. Patib karam ko matipakinaka mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkabsat iti kasta kasasaan niyo. Wala. Ngam na makikita kayo akasta. Kasla mapukpukawan ak mat itikirat ti pakinakam. Mami, tiyak kaya't makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo iti kasta asakit. Anya ti kaya't yung asawa, mami? Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniyag. Maagasan ka di pa'y dahito asakit, mami.
Basta, nakayo kayang dating paso. Makakanaldan kami, tikas kaya sakit. Dexter, anak. Dexter, saan mo kumasidarin ni Mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak ang itatikas to eh. Apay nga itayo lang ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay matinggamin. Kasi kapay lang tinagpalin ngayon namin. Saan kuman na si ka? Itikas na. Saan kami ngagrig-rigat itikas to'y? Manong Dexter. Jack nagayatan amadaan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaag. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigun iti doktora ng taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matan anay anak. Di ka kumamat ang sawi iti kasta, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo iti kasta sakit. Ngam inaywanan kayo mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Impatag kayo iti nalablabas pa'y ngam iti biyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasano kasakit, di makita kayo iti kasta kasasaan. Boston, Mami. Saan kayo kumangagsan? Mami, jakit ti may tulan iti na iti manong Joshua. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbihan. Saan kayo amatay? Awan ti matay ka na kayo. Basta dumngag kayo lang kanyag. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami. Oh, apay adi ka pa'y bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? Nagsakit din tiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisaka ko. Tumang. Siko. Ang lalabasit namanan. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungok mo't lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawaga kong jamayo. Nunaskan nga isubli na kay hospital. Arabidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Itikasta. Ada pamigsam. Mami. Sorry. Pakawanin da. No sinidir kayo gapiti sakit mi nga kakabsat. Pakawanin da. Gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamid ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami. Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan kamat iti ko na makayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agbaliwan ti kasta at tratok kada kayo. Mami, agyaman lang iti amin nga anos kan sakripisyo yo. Saan nagapo kada kayo? Amang ano nabayag kami na si Moko, kini Chloe. Gapoy ti dahito ya sakit.
Ipatpatag na kayo, unay, mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawid dito'y probinsya, manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa naman ang, sa bali tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid anatal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod, iso na lang tamas asya na kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makademila, mang namnama ak adong tagtumat lang ti gundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wan amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin, awan imposible iti Diyos. Patsyak adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay ditoy kadwana dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na manang. Husto mat isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak nga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang na laang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsakan ak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad ti mo pilya? Tapno agbaling kami anaragsak, mami. Ken maysa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abaybayan. Mami, Mm-hmm. ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami. Ngamin, da kayo tinagbaling ngay nami. Pudno unay tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, agyaman ak unay ka da kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Mami. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadaanak iti anak akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nag-asatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus-dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanan iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawyak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi, nga agiina. Ti hemophilia kat may sa asakit amatawid. Daytoy asakit ket addaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumang ken siko, ken daddo mapay a sintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy asakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi.
Ket sapay kuma, tan nakaibati daytoy iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybayan ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yu kenkwana. Saan alapet ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo kenkwana. Ken agyaman, kadagiti tattao nga addalaang iti sibay tayo, tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, ket nagapu kani pagayam tayo a Hazel, manipod sudipen Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Hazel. Agnanaed kami ita dito'y sudipen Ilocos Sur. May saak met kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang dito'y YouTube. Ket pakaragsakan mi unay, gaputa saan laangan nga iti radyo ti pakadenggan mi kadagitoy a programa. Sapay kumata itultuloy yu ti agaramid pay kadagiti adu a drama, iti kastakat adamet dengdenggan mi iti inaldaw-aldaw kabayatan ti ingkam panagtrabaho. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, ket sapay kumata mapili yumat nga idrama ti pakasaritaan ti biag ko. Adda idi kaayan-ayat ko, iso ti makuna a first love ko, iso nalaeng tanagsakit daytoy ket nasapa nga insublina ti bulod na abiyag. Talo atawan mi met idi anagayan-ayat ken ni Charles, nakasingsingpet ni Charles, adda aminan kenkwa na agalad ti maysa a lalaki, abirbirukan ti maysa a babae. Inayat ken inpateg ko ni Charles, iti nalablabes pay ngem panangipateg ko iti bagik. Kasta unay aliday kan sakit tinakam, tinariknak, gapu iti ipupusay na. Ngem iti likudan dagitoy apasamak, adda maysa a tao anangan andingay kanyak, iso ni Elmer. Best friend day di Charles. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay.
Husto ko man tayo panagsang-sangit mo, Hazel. Bye-bye anak ko malang, Elmer. Kaya't ko nga ipapas ti marikrik na. Nagsakit. Aging gayta. Kasladyak pailangan ka ba ilan nga aknunan nga awanan ni Charles. Maawatan ka. Maawatak ti marikrik nam. Amok ka na sakit. Amok ka na sa ti pagdaldala namita. Hanggang pangasim, tadi mo kumabaybay ang tibatim. Kan may sa awanan ni Charles. Panawan mo tayo tapno lipatam. Ti kasayatan nga aramidam ita. Ag-move on ka. Iti kasta, makarugi ka manan. Kasladyak ka ba ilan nalipatan ti lalaki nga inayayat ko iti kasta unay. Sigamot lang ti marigatan iti kasta nga aramidam, Hazel. Gusto nan, basta kanayon mo kumalaglagipan. Nga daklang dito'y sibay mo. Kat di kan tupulos panawan. Sigurado ka ka din iti data desisyon ba o anak ka? Wan tatang, mariknak nga ayatek mat ni Elmer. Madak ko. Sa anak mo ako muntra iti ayan ayat yo ka ni Elmer. Iso na lang. Tatingi-tingim kumapayan na yung bagtirik nam. Tatang. Ang mga noa sila ti marikrik nam ka ni Elmer. Saan ka nga ayat? Ha? Anya ti kaya jasawan, tatang. Hazel, anak ko. Agduma ti asikin ayat. Mabalin nga ibagam ita nga ayatem ni Elmer. Gapaw tamasyan ka kenhuana. Tatang. Saksi ak iti ayan ayat yo iti day di Charles. Amok no kasano ti panangipatagyaw iti tunggal maysa. Tatang, dua tawanan tinapanabas, manipod na tayo di Charles. Aklunak nga inayat ko dayto iti kastaunay. Ngam na amiris ko. Asak matlaang ti marigatan, no agtultuloy ti kastoy ariknakken ko na. Sa bagay matkit di kasi tinakon-akon na nakaw. Agduma ti ayat ken asi. Sapay kuma, tawan to ti agbalin na parikot iti nagbaetan nyo ken ni Elmer. Panagkunakat awan mat siguro, tatang. Sapay kumagaro na nakaw. Makitak matkit di ti kinasingpot ni Elmer. Natanak nga desisyon. Isaw amamati ak anayas ti agbalin a relasyon niyaw. Ay napasensyakan, Elmer. Naladawak iti oras ang nagtunagan ta. Okay lang, Han. Among madakanayaw na ka nakasagana nga aguray kan ka. Happy anniversary, honey. Ay, wow! May pa-flowers pa si Mayor, ha? Siyempre, mata. Thank you, honey. Happy anniversary to. Nagbiti pa naman na niya. Huwag nga rad. Kasla ka ano laday di. Ita, 2 taon tan nga agayan ayat. Huwag nga ron. Katagyaman na. Ngamin, ada ka akanayon itisibay ko, Elmer. Amom, nabayagan na kayat ko nga ibagaday to ikan ka. Tian niya. Asi ka lang ti babae, akayat ko ama ka din na. Aging gatong palbihag. Elmer. Will you marry me? Siyempre, Agyaman na kay Sel. Amom, pinaragsak ng unay. Apay nga rin nga diwa ka matlang. Ha? Ako, di ka tanang.
Okay lang, ani. Luwan ni ragsak da ito eh. Kanuray no masaktanak man. Adayo anapat pataglat pati panagayat ko ka. No kasta, engaged kayon ka ni Elmer, friend? Well, friend. Ay na, maragsakan ak unay para ken ka, friend. Kablaawan kayo ka ni Elmer. Kamaudyanan na, agkalay sa kayo matlaangan iti mabiit. Agyaman nak, friend. Ammom, friend, ure kas dyan tinapasamak kada kayo iti Daddy Charles. Makunak anagasat kalata iti love life mo. Ha? Pagkunamot, friend. Ngamin, nakasarak ka iti kas ka ni Elmer. Ha? Pudno anapukawan ka. Ngam panagkunak kasla subsobra pa iti naisukat. Wino dimtengkin ka. Ang talaga ka di anamin pinsanan analipatam day di Charles? Anya ka kani, friend. Wan ko naklangarudan. Ni Elmer itantay ayata. Isu ti amin ko. Isu ti biyak ko. Sigurado ka, friend? Ha? Ni, anya ti kayat masawan. Ha? Ay, kwa. Awan matkit di, friend. Basta naragsakak para ken ka. Katsapay ko ma, taag tultulo yan, tinasaya at alinangan nyo ka ni Elmer. Kan sapay ko ma, tapod no analipata mo day di Charles, friend. Hindi ka nga din nagsangsangit, honey. Jacket, makita ka kasta. Diyak ka ba ilan na mapukaw ka, Charles? Lawanak tuman iti sibay mo. Amok wag na na yung lata. Tikadak kita pusom. Saan ka di? Hazel, honey. Charles. Ayatan ka. Unay. Hazel, Charles! Charles! Saan di napanawan? Charles! Hazel, agreeing ka. Apay, anya ka dito mapaspasan makan ka. Elmer, pasensya ka na. Nagtagtagay na bakla. Hindi ka di manan, Charles. Atay ti danom. Uminom ka, tapno mabang aran tirik nama. Ang yaman na, Elmer. Ala, ituloy mo ti maturog. Iti kasta, makainan na ka. Amangan mo bandog mula dahi ta. Agawid akmutan. Umayak tumanan inton bigat. Apay akaslag sasadot madnil marapi manaw idirabi ay anak ko. Nagapa kayo? Ha? Ni, saan matatang? Ay, naglaw ko nga may nakasla sa balit ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutan na. Tatang. Apay ay nanak ko. Anya nga tati kaya't asawan ti kanayon apa nagparik na ni Charles kadagi ti tagtagainak ko. No kasta natagtagay na mo manan ni Charles. Wan tatang. Nalabit nga iso ti kanayon apang panunutan ni Elmer, tatang. Apektado nga min unay no may papankin ni Charles ti saritaan. No may papanit ti dayta. Saan ko man ngagpapiktaw? Apay pagimunan na pailang ay at itaaw nga awanan dito'y lubaw. Tatang. Para kanyak, awan ti kay papanan, dagita tagtagainap. Bunga la siguro tinalabas a panagpampanunot mo dayta, anak ko. Ang mga nukurang kala itiin na. Di mo nga minlabsan nagpanunot unay. Diyak manang mo, tatang. Kasla mariribo ka ng unay. Awan ti rumbe nga pakariribukam kadagita tagtagainap mawanakaw.
Awanan ni Charles dito'y abiyag. May relax mo kit dito panunod mo. Tanay, umadanin ti panagkalay sayo ka ni Elmer. Ay, ayatan na kanimad lang, Hazel. Siyempre, Apa yung sakti pinilim? ngamin, nakita kan kadagiti birbiro kak iti may sa lalaki. Inayat na ka di. Tapno lang malipatam ni Charles. Elmer, amo mo't dagiti naglabasak. Saan ka di? Siya tagsalsalod sa sana ya.